إلى ربكم ترجعون. Alla nti kalle mari kiyana ga fatini mana ga yonkinun dagana. A ken bigira wa kili ta ga yi. Sage katta ga kama ɲa yi. I ga ga sagandini. Fo banganten ga kebe kinni aya ke, kalle malikiya ni fo xerexerentiya malikiyanun di. Kalle malikiya ya toxon kono xibarun di, ta toxoni Azrail. A ni fo banganten ŋa soron po gabe maxa, mufassirun po gabe maxa. Qataratu da ken ko, a do Qataratu tana, nan toxo ma toxoni Azrail. Demandano ɲana xa maxa. Inki ke bagandinde. A di hadisen di nanti demandano ku benu ga yi, i wa yonkin bosini, kelle hate ke kuttencu. Magana kiɲe xoronguruba ke waxatin be, kalle malikay mena wutu. Yo gana bosi baka hate ke kuttende da, a demandano koni. Xa gana kiɲe ni waxatin be ke tay mena kelli. Mujahidu da ko nanti, i da ŋiye ke boyi kalle malikiya da, xo mi gandi ɲokke ŋa nke ŋure moxo be ya. An ga yigande kebe yigana kunda, a ga yokke kebe di. A ga maxa kundu de. Duna mumancuna kalle malikiya xa maxa kundu ŋa. A ga ti noxu sini a raga ta, a na wuriya. Ja'far bun Muhammad, a ti di haba muga ga tini, Alla faren payini sallallahu alaihi wasallam, katta kalle malikiya, a ga yigo yin kolla min bange ŋa Madinanke, comme a ga a yonkin lagana. Annabi ti kalle malikiya dangani, ya malakal maut, kalle malikiya hinnin kapalle ma, mumini ɲani. Kalle malikiya ta ngani Muhammad, an na ɲaxali, linŋo yonki, an na moro yaxe, a wura na ɲaxali. Nke hinnanten ŋa ti mumini suwa. Mumini fofo nga yonkin lagana, n hinnanten ŋa. An na tu an ta ŋiye ke di. Tuhan, kompe be ga daga tuhan ŋaw. Maga tage ti inte ɲa yo. Maga ji ɲa di ba. A ga nta nke kalle malikiya ga ken ka ma ken kompe dunkunun payini, kota su tanu karangini. Ka su kundu, kota su ta karagome, kalle malikiya fayindin no. A ti hari ke lemunu benu ga no, xirsi benu ga no, i ke a na kuntu nan xoto kani ko kuyi. Kota ka ko kota kalle malikiya ba hay. A ti wallahi Muhammad, nke ga nda muru, silime na yonkin laga, lantay, ma Alla ni ɲamartay. Hari silime. A ra nta kalla fo, kalle malikiya ga yonkin lagana ma, Alla nan duŋe nanti kalle malikiya ke silime a sa ten timme. An na yonkin laga. Ja'faru da ko a ti ya kini i ke xo nanti, kalle malikiya na komon payini salli waxati ɲa. A ga ti ta karago a wa fayindini, kandi, ka su ga di. Salli waxati ɲa na ga fayindini. Gelli i ga ba gana di ya, kalle, gana di ya kallen biren ke ta, a ga ri waxati ke be salli waxati ɲa ni, a da ni komi a ni a sallini. Ɲa ti kalle malikiya a na tinto kome ti. A na setana ɲonto baka. A na gotondi sere sefo ŋa. Ke ŋa li hala xore, xore di. Yo, a toxo ke nanti kalle maliki, a toxo ni Azrail. Ibari sahante malike ŋa. O ra ga fanqe ɲaana kamma na kusa sabatindey. Hadis sahanto mari. Qur'ana ga ma a toxo. Malikanu be ni toxo ngari. Azrailun nti. Surtout nanti kalle maliki a toxo ni ken. O na wara kalle maliki a ta. Yo, Azrailu ma ke. Araba ɲaana i gelle haragani. O ku anda ɲime mako. Alla ga ma ko. Araba ɲini da araga Tawratu muɲa. Wa ara ɲaana tonŋu, ara ɲaana gadi tonŋu fe. Yo, xa sere ma xo fari kilen di Azrail, Azrail kalle malikani ke ɲa. I ga nan tirundi, a konti kalle malika toxo ni Azrail. Anda mugu Qur'ani ba, ma anda wutu hadisi ɲa di ba. Alla ntari sini. Ma toxo kalle malike. ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. An ga ɲi ŋarini, an ke n be toronga digame ke di. Biran be golli buriɲaŋano, in kollon jiminto. ناكسو رؤوسهم, in kollon jimi. I kaman banŋen ŋa ke ti yagu. An ɲa nda ke do ke su dabari. An ɲa nda ke do ke su ɲa. An ma ti manda lage me. Na ti o kam. O ŋari. O mugi. O na golli ke ta golli siren ŋa. Ya o n xenpa. A, o ku dan xaranŋunten ŋa pasu yi ke. A ga ra ga nta ɲa. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس، من الجنة والناس أجمعين. A ga ndo xanu ma ga liŋo da. Genci ŋa o na kinindi yonki susu a kande ŋa. Yonki su o na ɲa mumini ŋa. O na kanda. Ken ga nda Alla xo. Xa ken ma Alla xo nan ta sunan kandeya. Xa digamen ŋa jabin ke Alla banŋen ŋa. Nanti wallahi n kuna tinki Alla yi. Min ga ra jahannaba faga gelli jinnanun ŋa ya kafiri, a ro soro ya kafirinu a sususu. Ke digame koni Alla kuna tay. Yani ken da mani koy duna su ke la ta kande ne ya. A su ranta ya mumini ke. Fo soro kun nan kite ga ra imbe ke diya. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم. Xattemi Fir'aunu. مبني على حذف نون، واو ke ay fa'il، والألف فارقة. Xattemi بما نسيتم، ti ke be a ga mungu, ma a ga toxondi. A ga na ke kota gemmen ŋa, o ko ga mungu a ga yi, a wure ko ga ra ga toxono. Alla ken ta mungunu. Xi kun ga mungu Alla yi. Alla ga di ga ɲa, xomi ko an ga mungu ho ŋa ni toxo ni bendi kunnu. Na toxo Alla ken ta mungu. وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. A ga na temi ga di duma yi ɲangan xatande. A ga na temi ti ho be a ga da ɲa gollini gella golli burun. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. A tonŋundini to kay finun ŋa soro, إنما يؤمن الذين. Soro ɲan tonŋundini to kay finun ŋa, ku be ni ga ni kawandini simmandi tiya, i na xenu sujudanu yi, a di na senondinde ɲa ti kaman tiganden ŋa, i kun ŋa i nta tundara xonu tonŋun batiyen maxa. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. I tettun ŋa latono, mi karon ŋa latono. Bakka soxunu xunun maxa. I wi kaman xilli, kanuye gella yangan xatanden ŋa tamaayintaxuwa a nemandi. Yelli kebe gori worjaxayi, i ya nafaxana mi wa sadaxi. I ti, i tettun ŋa latono soxunu xunun maxa, ken ni urunci kekeya. Ur noxondi i ga gilli i ga sikkina xen xongora. Boyare ke foran ke fo neran ke fo sire. I na wara i na girna sal. Kiyamanan ni i tettun ŋa latono soxunu xunun maxa. Yogonu nda koy me nanti ke nta do hari tahajjudun bane de. Soxo hon talliyen palle nan ko xenxenan giri. Digamen nta do ken ŋa, ken ŋa ro mani. Sere be ga na filene su futurnu soxo hon naxa. An ga ro ni ke diya. Da haku ken da fasari soxo hon talle jamandi. Fadirin talle jamandi. An do kiya. Kusuna de, bawoni kusuwa o ite tunya la to baka soxo hon. Soxo hon talle su tani waxati ya. A xen xo ŋa lingi lingi. Fadirin xa kundu. Sere be ga gilli. Na salli jillaga, mana ɲanxe, nan toy ŋo miside ŋa, ma ɲimme konpe salli. Imamu ɲana kamamma. Kiyane a ga di, kunci ga yere, i tettun ŋa latono, baka soxono xunun ŋa. I gilliya i ga salli ni gi kaman xilli, i kanunten ŋa yangan xatanden ŋa, i jikken ŋa nemandi, a worondi yantan. Gelli kebe godi worjaxa gadi, ke ɲa hay sadaxa ke. Ho be ga ni baraji muriyen ŋa. Hada ho be ga ni awlani farlan ŋa, i ya kinni. Kusu Alla ga da, Koma sirun ko a ke xa kapay. Ke be go di wori taxa. I na nafaxana de, ni ne a ga di xutungano xa honnan cirunin. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Yonki su nta tuyini, fo ŋa i ga ra hugundi ku kane. Ku komo siru i arjannan ka, karama be gi maxa yonki su nta ken tu. Gelli yaxo ku moroyen ŋa, o yi ɲaxaliye. Ken ni tugadi ayi, ti hobe ga ni, i ga ken gollini. A di hadisen di Muazu an da hadisen ko. I ɲi do Annabi batten ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Safariyen di. Illa kare kota i tinten ŋa Annabi ya. O ga serne. Annabi ti, ay, i ti ya Alla Annabi ɲimme. Aba an ni xibari ti golle a gillondini arjanna, a gilla tunini bakka yimben ŋa. Annabi ti Muazu, an da fo xoore tirindi ke di. Xa fo ani, ani enni sere kam malla ga nondi sere be maxa. Ke be ra ga londini arjanna, nan tanga yimben ŋa, ken na Alla batu. Maxa fo ka walla i batiyendi. Salle ŋa na sigindi moxondi, an na jakkan bagandi, an na sumu xason cumu, an na daga hijun ŋa, komi segu me an daga na. Ku xone an na ku dabari, ku na sere ntangana, yimben ŋa, an ga ro arjanna. Alla Annabi ti dangani yala, ntan kandana, Muaz, xeerin polla kunta kun koynan ŋa. Sumen ni tanga do ɲa, a ga basi an do yimben na. Sume ke na xo junna, xodoro wala sinni ke ɲa. I ga ɲi kafanga ɲangen di ganni. I ga xodoro ke basi do kafanda. Sumen xana xo ke ɲa. A ga basi an do yimben na. Saraxan na junubu laga na burwa. He su ga saraxan kinni, a ma ta gabe de, hara ho buci nege, an junubu ga na pasene bakano. Awa, urun salle, urun, awa, seren salle urun noxondi. A ga na junubu xafarni. Nangi urun noxondi. Nga, futuron ken sallen palle, an ga da wo salle, ken urun noxon salle ɲa. A ti ken xa na junubu laga na xafarni. Sage Annabi da ayan xara, a ga ti noxu be, i te tunga la tono, soxunu kununga, maga kiɲene, jaza bima kanu ya'malun. Ken ni tugare a ti ke be ga ɲi ga gollini. A ti ya Muaz, ya nen tan xibar, ti ke in kollanga, a da torinte, a da jingo ke tonton boranga ba, i ti tongo, a walla fare. A ti hinyin kollani silama xunya. Komo ga ti anda mugu ta kursi in kollani ɲan kitin. Hi ke ke an na ɲi silami ya hira. Hi ke suna do ya ɲi. A torinten ni kan xa, an ga silamaxu ni salle ɲa. Salla sigan tawre su, a wo kompe ɲaane, torinten tawra xenne. Bon, a do a jungon tonton boran xani kan ŋa. A jungon kammu, na jihadu ɲa Alla killen. Saga ti ya Muaz, e a ri ntan xibarni. Ti ken cumbaranda, ho be ga ken cumbarna ba, i ti tonŋu. A di nene kiraga. A ti Muaz, kuffa alayka hada. Ke tigiti. Ke nene kunda tigiti. I ti Alla fare, wa inna la mu'akhazuna bima natakallamu bih. Nge ti yo kuragana. O ga kebe su ko kuragana ta yaba. Annabi ti, sakilatika ummuk ya Muaz. Amma dan karan karan jaxa ko koy. A go lemmen tamma maxa. Amma ya dan karan karan jaxa ko koy Muaz. Nge ta soron bihindini imbendi ya on kamma. A ga nti ne ni kuwa kebe kono. Nene kiya ni mene. Fofo nda seren kiya no burenga. A ga nta nene kiya. Nene ŋa na korosiya. Nanti mire tinda ko. A korosi de. Alini saga sudiya. I nan tirni na suwa. Shaxabi ya da ko. A ti, awa hadise wa ruri kata farenga sallallahu alaihi wasallam. Faren ti Musa nda Alla ni awa tirni. Musa ti Alla, a dina dunkonu folo gendi kanka. I ga tini kebe ma noxu si noxu dere kita arjanna. Awa arjanna le ga xalle kena sure, kenni koy. Annabi ti kenni sere ya, Alla ti Musa da kenni sere igwa. A ga ni kendani arjanna dunkonu ro arjanna. An laga to, ana tinkama. Nke ro moxo arjanna. Sorondi place laga. Ini lage honu laga. Alla na ti ken kamandangani. Yala nga dungene. Tunka ɲugo maraye ɲanda ba. I duna tunka ɲugo. Duna tunka ɲugo be ho ga maxa. Ken maranden me ɲa maxa arjanna ba? A na ti n duŋen kama. Awa Alla na ti, ken ŋa n dangani, a da me ta sikko. Duna tunka ɲugo. Ken maranden me ta sikko ma wanda. Ken biren ŋa ma ta naxato, ma ta karago. To ta karaganden ŋa kome ke ti n kama, n duŋe. Alla na ti ken xa here, ken ŋa n da ri me tamu. Lo arjanna kasiya. Awa n dangani arjanna, ho be a ɲonkin ga ra xanu. A ɲaxen ga daxa muti fofo. A ɲonkin ga ra ken xanu, yaxen ga munda, ken ŋa n da. A na ti n kama n duŋe. Ken biren ŋa Musa ti n kama. Arjanna dunkonu fo kallaŋunten xa, ken xa kanna kan moxo. Alla ti Musa, kun kamannu, n ke Alla me an na kun biron taxu ŋa n ga ra muru. Karama be ga kun kane, laxara kota, n da lelu, ti n ke Alla kitten ŋa, n da be xaden ŋa, n da ray. Yaxen ŋa kun xallen ŋari. Toro ma kun xallen mugu. Sere mire wo xa ma kiɲa, an ga mire moxo moxo ne may, an mire wo na ta kiɲa. Wati ke n tonŋunden pay Alla kitaben di. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Yonki fofo nta tuyini, awa, i ga ra kebe hugundi ku kane, kende yaxo ku i ɲaxaliyen ŋa. Koni ku di golli sire lageda, a da, i da hugundiya. Tugaren ŋa an ga ra kebe golle, an tugena ɲeyi, karama be ga ku xa kane la. Laxara kota, yaxe ma ŋari, toro ma mugu, sere miro ni ma kiɲa. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا. Yala kome be ga ɲa muminin ŋa duna di, ken ŋa xo be, ke be ga ɲa bakkana ŋa Alla batiye maxa. لا يستوون. Ku ra nta ɲerna. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. Soro benu ga tonŋundi, a di ga ra fo sirin golli kappa tonŋundiyen ŋa. A kun kane ma be dangani taxe ŋa arjannan kanu. Ken ni base ɲa ti ho be ga ɲa gollini duna di. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار. Soro benu ga fasixaxu, a wure ga bugu Alla batiyen maxa duna di. I lagarundi wo, awa, i kahini kunni be ɲa. كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Bire su ku ga na muguri na bugu gelli mbe. I ni sagandi mbe nde xadi. I na ti dangani xattemi i mbe ɲangan xatande, a ke ɲani a ga da ɲa garandini duna di. Xo Alla ga ti, كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها. Bire su ga na mugu i na bugu bakka i mbe ni gelli dimina do xotiye ŋa i ni saganda noxon. Fudaylu bunu Iyadi ti, wallahi, arjanna lemmu ku, i kittu ɲe tunto, i tanu ɲo xaye tunto ɲa. I mbin kuma ɲani tingana katta kammu ŋa. Malika an xado guma ŋa kammu ke ni sanpena ya. A wure he nan toxo mi kuɲi miyaro malika na me holla xaɲa xa dugo mbugu, xa dugo mbugu. Ken moxon ti maxo, i ye tunto ɲa. I ya mundi mbugu, i mbe ke ani tingana kammu ŋa. Kafa kare ken ke. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Wallahi, moxo ga di temundi, gelli yangan xatanden ŋa kebe ga ntinta, a ga fititi hilalla yangan xatay xore, i ma ken temu, i ma kiɲe ken ŋa. A mere wasene, i na sage bakka i ga kebe noxondi, gelli Allan kutawundo kafiraxunu ŋa. Bon, Alla ran ke digame kundu, moxo ga di temundi yangan ke bane a gi temundi ken ŋa illa kafirunu ko. I ti ken ni masibonu benu ga kahirin kitana duna di. Jangiro xoto benu gi kitana. Mantorahinu benu gi kitana. Alla gi jarabini ti ken ŋa, kure na tuubi. I woron xara fasari, mo ga ri temundi, yangan xateyen po tinte, ken ni xoyi ti xaburan yangan xateyen. I woron xara fasari xadi, yangan xateyen po tinte, kan koyro benu ga kahirunun kitana. Bo ken bire ke suna noxondiya. Abdullah bin Mas'ud ti, العذاب الأدنى ما أصابهم من القتل والسبي يوم بدر. Yangan xate be gantinta, ke be ga ra Quraysi gankon kita, sere kalle be ga ni i di Badri kota, a do mani goraxu, i da 70 sere kari, i da 70 sere xa mani goraxu i di. Ken ni la yangan xate ŋa kuy. Sudiju da ko a kota, a do sudiju tana. Nanti Badri danke kota. Kasuma a ganta sunaye ngaro ken kadi. Imma sere karanda, mi da ho mani guraxanda. Bo, mi ga le kun xa manga wasana xadi. Awa kayi gono xa kite xara kota, Badri danke gajaŋe di. Ho kara ka ke di, ho mani guraxunu. Ba ken da fasari keya. Mo ga ri temundi, yangan xateyen po tinte, a ga ri ta ho xorenŋa. Ke suniya, i na sage katta Alla. Yo ga digame ke ni fologonte ɲa. Kan koro benu ga kahirunun kitanaw. Masibunu benu ga kitanaw. Jangiro benu ga kitanaw. Ke su xilliya العذاب الأدنى. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها. Ko ani a toɲaŋunden ga xora, xa ma nan ni xatande ɲa. Sere su nta, a ga n toɲaŋunta, dina kome ke be ga da kawandi ti kaman kayfinun ŋa, saga balli bakki maxa, di halle koyya. إنا من المجرمين منتقمون. O kuni o tambon tugana gelli golli buru ɲaŋano ŋa de, ken ŋa a jewo a lele, a xoni ɲana ke ɲa. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه. Wallahu, ken ni Musa yi, gelli Tawratun kitaben ŋa, maxa ɲa sikka di, gelli Qur'ana ke gemmen ŋa, xoy Tawratun ga kini Musa yi moxo be. وجعلناه هدى لبني إسرائيل. O da Tawratu ke ɲa kandandana yi, Yaquba renmun danŋa ni. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. O ɲaŋundi gelli a yimmanko, i ga soron kandana to ɲamariyen ŋa, biran be i ga sabari. وكانوا بآياتنا يوقنون. I ɲa ga i ga dan xanaxunu to kayfinun ŋa, biran be ga ɲa sabarano Yalla ɲamariyun kamma, na Alla kabe honun toxonu ŋa ni, na farun tonŋundi, immankon bagi di, i ga soron kandana kata tonŋu talla ɲamariyen ŋa, i ga soron xilli kata xeerin ŋa, i ga soron ɲamarin ti hisire, i ga soron kabana xoni ŋa. Biran be ga di i ga ra ken faraxu, awa Alla ra ken maxamara, ken lagiya. A di sonne muɲa ho kawantu, i ga digamu ɲillana bakki dingiran ŋa, golli sirehe, taxundi sirehe. Awa, i ti, ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب, a da ken kono xutana, o da Tawratun kitaben kini Bani Israilankon ŋa. Qataratu ti ya do Sufyan, i ga sabari bakka dunan fi maxa ni Alla ga ra ken ɲi da. Al Hasan xa ti bun Salihi, a ti Sufyanu ti, hakaza kuɲi kunduwa. An ta xa ba sere dangani, a na ɲa yimmanke, i ga yaxene day, dinan xibaren di, ma kaman lato bakka dunayya. Dinan ke ɲimmankaxun cu, a ɲi a kaman lato tanga bakka dunanun pinga. Waki'u ti, Sufyanu ti, hera sunta dina ke, a ɲi a tuwaxu ɲa gamma. Dina gume, hera ntanda tuwaxu ŋa, komi hatella ga nta ɲana yillen falle. An ga ɲa kamen sirandan minne fonna ɲigiya. Igiye nga ntano su, a ra nta gemme. Dina n xa ra nta telle fo tuwaxu ɲa. I da Sufyanu curundi, a di digamen ŋa, nanti sabariye, genga gelli muminaxun karan ŋa. A na xo yin kolla nga gelli haten ŋa. Gella ga na ɲi haten ŋa na yi, yin kolla ga nta yi. A ra ga ɲaana hatey. Gella ga nta ɲaana moxo be. Seren xa ga ɲa mumini ŋa sabari ga nta maxa. Imanu ke ra nta sahana. A ti Alla ga kuma Alla digaame mo. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. O ɲaŋundi di manko, kun ga soron kandana toɲa mariyenŋa. Kan bire, bire ke be ga sabari ga muɲi. Biran be ga ra hike in ko lallaga, i daga ri mankoy. Tuwana ɲogonu ti, بالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين. Ti sabariye. A do danxanaxu ti Alla hi. Kanankaxu ŋa dinan di, a kitene ti kuwa. Ke su ga ni kananke dinan banŋe, ku na ɲa yi ya, ku ga nta yi, a ma xara, a ra nta yi xa, a na ɲa kananke dina giri wo yaxene day. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. An kaman ŋa kiiten patan panti kuna ga a kaman kota hondi gani game soxe kenti. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم. Maxa bange ku dangani, an ga mo ga halakindi kun kaane geli jamanuwa, i hay terene kun taxunu kunuɲa. إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. Kayfin gabe ŋa kendi, yari kun tamugini. Alla tini ke tama bangi ku dangani, ku be Alla farun garandi. Alla ga da jama benu halaki kun kaane, i ga da farun coxiya, ho ma toxi kundi. An ga xanne, an ga kun xanne mu kuba, ma an ga sere su kundi ga ti, a ga keɲen toxi halle. Ke a na ga ti yeri hay terne, kun fo halakintu taxunu kunuɲa. I nta sere su ŋa ledi. A ga tini a su karanke banen toxoyre. Ken bire ku benu xa ga faren garandini. I xa na i do ke me taxu koy. A lele wo, a je wo, a xaraniya. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم. Nke ti ma ŋari mi ma tu i nan joku, o wa kam, jilla ga na futu kattanu ɲa kawanten ŋa. O na bagandindi ti jite soxanpon ŋa. I ni a manta honungo i gene gelli ken coxanpo di min. أفلا يبصرون. Yali kun ta ŋarni ba, Alla ga ra kebe ɲa kundu ba. Ke kundu, Alla fannan ciraxu ɲani key. I ya kawante, a na jilla ga na futu kattay. Ken bire a na ŋari, soxanpon na bugu, i me ga hoy, i ga na kendi, a di dabanu. Alla dan ke nema i ga ra ŋari moxo be, in xo mina bane a batu. I gonu daga na ɲa Misira ŋi yen bane ya. O kuba ŋi yen jin putunu katta ɲa kawanten ŋa. Nan toxo Misira ŋi ye ke ani ken ŋa. Ayi, maxsurun ken taro Misira ŋi yen bane. A ŋuɲa kante suwa ken noxondi. Misira ŋi ye ke xara we ŋarna noxondi ke. Bawoni ti Misira ŋi ye ŋuɲa ne ɲani. A hatajini jinga be ga den xayi. Xa a ga hatajini ji kebe. Ken me ga na texa kamma su. A tagayen cuwa gurjene. A na dawo. Madama ke tara ganta ken ji wutu a na kammi tekken kara. Alla da Misira ni de kiya xaya katay. Misira ni de ke a wa bar a gilli minna kamme ŋa taxe Éthiopie. Ken bire ŋa ni de ke ba gilli ma yere ŋa. Éthiopie ŋi ke dore ŋa di a dumbe. Ken ji a ga na giri keta na giri ma Éthiopie bangen keta. A na Misira ŋi ke a na ko fari. A na ko mari. Misira ŋi ke ɲimini jiye ni ye sappi maɲani. A hata i denna katta jinga be ɲayi a ro ken do windambi. Ken ji ga na ra kamma keta, a ga ken do dumbe, sine wo sine, i soxan fo, a wunti ho, a suna bu. Yo, a ga na hari Misira dan ke, ni ye ga noxondi, ni ya kan jaga suwa ke noxondi, Alla na jin putu katta ni ya kawanten ŋa, a na soxan fo bagandi tay. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. I wa tini xadi, i ga xortini yanga xatanden ŋa. Ti kan bire ni ke wo ide, o xatun ke ni ide ndo wasai. A ga tini Muhammadu wa ni nde ɲano kamma, Ke ɲaana kan bire, yalla xa ga na tonŋunto, ke da Alla konini. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. An nan ti dangani wasande ke kota, an ta soron na hana kubini wa kafiraxu, i ga na tonŋunda kota, a ga an ti na fana, i ma ɲa xadi i ga duguni. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. Balli bakki maxa nan tarinke, i ga ni tarinke.